teman-teman, jangan lupa tonton video kami di channel Anak Ciberang dan jangan lupa klik dan subscribe channel ini. Amat ya, harus buka puasa. Ya, ayolah jam berapa? Jam 12 kurang. Iya mah, harus buka puasa. Nih, kita sanggup harus buka puasa deh, jangan lockdown 2. Ada sanggup ada ngelos. Terus nih asal yang kebatalan iya. Berangkat telanya. Nggak ada nya ulah po niat deui. Ih, lihat cenderung kopinya. Ceng, rek kemana teng semua sangu? Ayo buka bersama jangan si lockdown 2. Ceng, pan kerek dohor, mangis kebuka. Pan kayaknya arek lihat deh mantus dar deh. Emang arek lu buka bersama. Mualah mamang mah ja puasa kene. Mau gen ke kabita ayam goreng. Adek. Ayana. Buka bersama. Dik udang tuh sinde nyampe arek buka bersama. Mi aidahar ayanan aku buka bersama. Aya tuh ke jowadang. Mohon lo penting di sama. Ya dik sangguna. Dia karek buka bersamanya di mana? Di tempat biasa baik. Dek ayo orang macam doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina amin. Ya, iya karek jam 12, kok nges buka puasa? Mamang deban kepanggil. Pan memang karek jajatannya puasa lagi. Oke, lamun dohor teu daang teu kuat tika sore. Pan kami mah detiknya memang. Hai mamang arek elo, kadi ngagabung. Mamang kawitanya. Yo, anu teu puasa si cau-cau duaan. Si mamang loba omong lah. Si mamang marah saja loba gandeng. Dendam merang ke orang gara-gara dahar jeung gambar. Ayolah orang sebukin di dia. Soalnya numpang mah aman. Hap tah rasakeun aing kamari daang jeung kertas digegerkeun. Hap gegel tah maung leutik. Ayolah, ayo. Orang arek ngalah awi tapi yo budokna. Heeh. Itu budokna. Ayo jalan. Budak dekat mana? Ngus mau bedog. Dek ngalah awi ada yang babadilan. Oh, seperti itu. Biasa aja kali. Oke, ngalawi jeung nyenaon. Kepo lah.
Oh, seperti itu. Nay, puasan tak? Insya Allah. Alhamdulillah. Ay kumane puasa hanto. Kasih tahu gaya. Oke, areknya tetembakan, arek peperangan. Lain peperangan, tapi arek perang beneran. Masa? Ya. Bukan mah orang arek perang yang mangdan. Kunan arek perang teh. Gugu kami kedan digegerkeun ku mamang eta. Tepat wasanya. Ulah gandeng aja izin. Oh, seperti itu. Oh, tinggal deh oke. Ya. Ai si budak kunaon eta? Dasar pisang cowok. Dia tetang kalawina. Dek, ini mah ya. Ini mah bedok lagi yuk. Tembakan ku kami manggon. Maldere ampun ku kami. Pokoknya mah mani manggon habis. Tembakan. Kamu boga kekuatan dia ya? Hayang euy dong budak. Jam 12 buka, kayak niat deui. Ayo, oke. Kenalan bro, kenalan anak Cidera. Oh, ikarinyahan pada gang cilok di hutang sampai lebaran. Sama nunggu hutang nabe tuh boga perasaan. Kuku seruak mana boga hutang. Ohnya, untuk kayak mata boga hutang. Mari siap puasa tuh. Puasa lah. Langsung nyiduh. Oke lamun puasa kudu nyiduh. Ay puasa mah kudu nyiduh. Enggan nyiduh. Olah enggan nyiduh. Dasar damar kedok. Kedok. Dak. Embak we ngiji. Dar. Asare aing ge. Budak dek sare ulah dipindahkan ke kurung kotok deh nya. Kami ge mau usil bulan puasa. Ya Allah, ira kami tuh bisa kucing di Monas. Oke, lebaran monyet. Si budak sarena beneran atau bobodoan bikin ditagih cilok. Aya naon ay? Dek nagih cilok ngapan geus dibejakeun sampai lebaran. Saha nu dek nagih cilok, orang dek nyencing caw. Woi, udah aya bidadari urang. Masa sih? Oh my god. Cantik kan? Lagu ciloknya. Lancan pam-pam. Kukun can boga duit. Sinay mah lendek nagih cilok. Kukun dek nyencing caw. Budak puasa hanto. Insya Allah naik puasa. Alhamdulillah. Budak ai bahasa Cina puasa naon? Puasa bahasa Cina naonnya? Cingkang. Lain budak.
Aing mah tanya bahasa Cina hanya bahasa Cina puasa. Hayang hai. Bahasa Cina tang tuang siang-siang. Hayo. Set. Oh, baru tahu. Terus abdi kami dek nyencing caholan. Yang ada gelis. Alah. Ayolah orang gerak balik ke Buburitah.